Аллаху акбар, Аллаху акбар. Муслъымэн жэмыхьэт, псынщӏащэу ди зэманыр блолъэт. Къытхуауха пычыгъуэри щӏэхыгъуэкӏэ зэпыдоч, ажалми махуэ къэскӏэ нэхъ гъунэгъу дыхуохъу. Цӏыху жейм и зэманыр псынщӏэу зэрыкӏуэм хуэдэу макӏуэ ди нахуапӏэ зэманри. Джумгьэ кӏуар щытщӏар нобэ хуэдэ, Шэӏбан мазэ блэкӏари дыгъуасэ хуэдэ. Нэгъабэрей нэщӏ мазэри нобэ хуэдэу куэдым ягу къагъэкӏыжыфыну, ар къыщихьари, япэрей тэрауихь нэмэзыр зэращӏари, япэу щыхэщхьэжари. Цӏыхур япэу нэщӏым щыхуежьэм и дей мазэ псокӏэ нэщӏ иӏыгъыныр, зы жэщ къэмынэу тэрауихь нэмэз ищӏыныр хьэлъэ гуэру къыщыхъункӏэ хъуну. Ауэ ар апхуэдэу зэрыщымытыр къыгурыӏуэну, нэгъабэрей нэщӏ мазэр игу къигъэкӏыжмэ, ар напӏэзыпӏэм хуэдэу блэлъэту блэкӏа зэманым зэрыхиубыдар къищӏэжмэ. Нэгъуэщӏ зыгуэри хэлъщ зэманыр псынщӏэу щӏэкӏуэм. Цӏыхум и ӏуэхухэр фӏыуэ, зыхуейр щыхуейм и дей игъуэту и гъащӏэр ихьмэ, абы и зэманыр нэхъ псынщӏэу макӏуэ. Ауэ гугъу ехьым и зэманыр кӏыхьщ. Арамэ, Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏын хуей диӏэр тхуихъумэну, гузэвэгъуэми дыщихъумэну, узыншагъэр дбгъэдэлъу, щӏыналъэр мамыру дигъэпсэуну. Фӏыщӏэ щӏыкӏэм щыщщ Алыхьым къыдитахэр езы Алыхьым зэрыфӏэфӏым хуэдэу къэдгъэсэбэпыныр, зэманыр псапэкӏэ дгъэкӏуэныр, нэмэзым и уэхътыр къихьамэ тщӏыныр, сэджытыр къыттехуамэ хэдгъэкӏыныр, хуэныкъуэ дрихьэлӏэмэ дыблэмыкӏыныр, сымаджэм дыщӏэупщӏэныр, дунейм ехыжам и жэнэзым дыкӏуэныр. Ауэдэ щӏыкӏэм дытетурэ ди дунейр дгъэщӏэращӏэу, адрей дуней пэжым ди гъащӏэр щызэтедухуэу ара? Дуней пэж дыдэр здэщыӏэр ахърэтыра? Абдежым цӏыхум и нэгум гузэвэгъуэ къыпэплъэр щӏэкӏа иужь жиӏэну, Я лэйтэни къэддэмту ли хьэяти жиӏэу. Еууей мыгъуэ, си гъащӏэм зыгуэр хуэзгъэхьэзырамэ сыт хъунт жиӏэу. Гъащӏэм къригъэкӏыр ахърэт гъащӏэра? Муслъымэн жэмыхьэт, ӏуэхуфӏкӏэ дыбэлэрыгъ зэрымыхъунур гурыӏуэгъуэ, ауэ а ӏуэхуфӏыр мы дунейм къыщымынэу адрей дунейми хуэхьыжмэ ди насыпщ. Цӏыхум ищӏар къабыл хъунуми, мыхъунуми, ар бэгъуэнуми, абы хэщӏынуми Зэлъытэжар и ӏэпкълъэпкъым хэт лы ӏыхьэ цӏыкӏура, гура. ӏэпкълъэпкъым зы лы ӏыхьэ хэлъщи, ар хъумэ, адрейхэри мэхъу, ар мыхъумэ, адрейхэри хъукъым, жыхуиӏэр ара, алейхи сэлату уэсселам. Насыпыншагъэ дыдэм щыщщ нэщӏ мазэ лъапӏэр зи къабзагъым хиубыдауэ, ауэ зи гур къабзэу иджыпсту щызымыгъэтыфым и ӏуэхур, атӏэ узыфэ куэдыр кӏуэцӏкӏэ кърихьэкӏыу. Зым хузэгуэпу, адрейм ефыгъуэу, ещанэм ебийуэ. Апхуэдиз узыфэ къезыхьэкӏым нэщӏ мазэм и ӏэфӏагъыр зэхищӏэнукъым. Жэщ нэмэзми гупсэхуу тетыфынукъым. Къурӏэн лъапӏэми зэрыхуэфащэм хуэдэу еджэфынукъым. Ар къызыхэкӏыр сыт? Къызыхэкӏыр псори къыздежьэж гум и узхэрэ. Фӏым фӏы къыдокӏуэ, ӏейм ӏей къешэ, гур ӏейм иубыдамэ, фӏыкӏэ абы ущымыгугъ. Муслъымэн жэмыхьэт, нэщӏ мазэ лъапӏэм япэ дыдэ къытфӏэӏуэхун хуейхэм ящыщщ ди гум и къабзагъэр. Лъэныкъуэ егъэзын хуей зэхущытыкӏэ дахэм зэран хуэхъу псори. Армырамэ, лэжьыгъэфӏ длэжьахэр ямыӏэту псыхэкӏуадэ хъункӏэ хъуну. Гущӏэгъу зыщӏым Алыхьым гущӏэгъу къыхуищӏыну, зыгъэгъум Алыхьым къыхуигъэгъуну. Ипэжыпӏэкӏи мы гъащӏэ кӏэщӏ къыдатар, мыпхуэдизу псынщӏэу блэжыр зыр зым дыкъыдэмыхуэу дгъакӏуэ хъунукъым. Нобэ фӏыуэ длэжьыр мэбагъуэ, ӏейри нэхъыбэ хъункӏэ шынагъуэ, зыри кӏуэдкъым икӏи ящыгъупщэкъым. Фэмэн йэгьмэл мисъалэ зэррэтин хъайрэн ерэ. Зы мэскъал хуэдиз фӏы зылэжьым ар илъагъужынущ. Ауэдэ дыдэуи, уэмэн йэгьмэл мисъалэ зэррэтин шэррэн ерэ, зы мэскъал хуэдиз ӏей зылэжьми ар илъагъужынущ. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, нэщӏ мазэ лъапӏэ дызытехьар угъурлы Алыхьым тхуищӏ, ди псапэхэр бэгъуауэ, ди гуэныхьхэри къытхуэгъуауэ, ди Тхьэми и арэзыныгъэр къэдлэжьауэ икӏэм Алыхьым ныдигъэхьэс. Амин. Акъулу къаули хаза. Астагъфируллах ли ва лакум ва лисаирил муслимин, фастагъфирух ва тубу илейхи иннаху хуа ттаввабур рахим.